Gikundi kia ekuru ba Mwitethia kuuma nteere cia Naathu Igembe North ni baciumiritie kumeneria mitugo na utongeria bwa ngavana Kawira Mwangaza. Bariuga Kawira naagithitie gitio buru utongeria bwa mwekuru na nandi gukethirwa kuri na inya mono mwekuru gwitikwa kairi na utongeria kauntine ya Meru. Ni bagwitikaniria na uge bwa atongeria ati no mwanka Kawira aane kenda Meru yona kinogoko. Nicholas Chabari gatumenyithie nkuruki. Ni tiontu Kawira wa antu ri, ka waturita ngua batu tukari ja ekuru. Ka waturita ngua buru Kawira batu tukari ja ekuru watwacia itumi. Bakionanagiria ati gitio kiao ta ekuru ikithangaranitue bunene ni mitugo ya ngavana Kawira Mwangaza ya kuria gutiia antu baria bangi na aria bakuuga indi. Kawira naratuthukiri icima bia ngekuru baatui nti cia tugoro na unene ringi nuntu bwa kwara cio akwenda. Utathome kura Njuno Kawira rikwira uri riuite. Njuno iritwira mwekuru amwe yokirira rukiri, akayira antu ba ngui, ba njeke ngui. Bibi bitawa nzakuthi ciaka ni antu ba ngui, ba njeku baria wajirite ngui. Uwe Kawira uti gukira rukiri norere kabisa, gukira rukiri wajira antu ba njeku ngui. We nore kwajira MCA ngui Kawira. Warea kwajira MP ngui. Kawira we wa wengwa buru kabisa, wengwa, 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 wengwa. Na yonto wa wengwa wacoka wa wandwa. Wei ntona mwekuru wandwa ni. Kuria akimena antu bonthe uti wa kwania metho. Bena Murea baisu, bagwatanire, barea kinya twana twa Murea. Aoya nthaka iu witwa Murea, amurita mucii buru, buru, buru kwa mwekuru oke. Baemberiria kuurania nwe, atia aana bake thiru. Ni Kawira ukari uu witwa Bishop. Uiji nwe watari Murea baiju, ni kaba twi twatare Murea baiju, kana uu twatare ni Kawira. Nika Kawira twautara, wacoka wongerera Murea baiju, nika twamwete kura. Bo bari bakugwatanira na itagaria ria MCAs bonthe ba kaunti ya Meru, baria barumire toroni iria baramani, na banjiria kuuga iti bakathi na mbere na gutigira bakurutaruta ngavana uju gitini, bakiuga ibakugwatanira na untu bubu, na uria akarega kugwatanira na untu bubu, akathi na mbere na kinya we kugwata muthuro gwa akari. Karia utukira kinya akuru ba Meru. Ukitheka Murea akuritire kwa nyomba yenyu kwenu. Acoka akuritira ng'ombe ituritiri baatui. Ukimenya kwa akuru icima. Indi nontu utaitwa nyomba yenu, uwe uriturika kuma mutene. We Kawira waita ukitulika kia muthemba, itu tukuringa mbica eku tukona ukaita ukitulika kia muthemba. Kitulika kitikubua nombi buru, watubua ngua tukari ja ekuru. Mwanka thaa ii baatu ekuru kinya nturene. Tutikumiria kuuga turi atongeria ba ntura tui. Nontu akwa twacokewa ni aibu, watucokethia aibu. MCA ndi bagwete mbaru baania Kawira. Kwanja ejire Ntwambui arauga ika twarere mbia cia bursary. Kwi bangi barai mbia. We twingaira mwane tu. Na ningi nukwona ino tatare na kura ukia kuuga ii katukakurea mbia. Kurorea mbia, wi mwinga utheri, uraitindwa nyumba, nyumba kwa nyumba, tutukwenda aana. Wa Kawira naumirue, na nkabawatia umuumiria na ngekuru ciakwa inya cia ikundi. Na ma MCA bankwenda kuhakikisha untu gastarehe windu umwe, ngiakuuga atiri ngita kura ikuthwa ati na imani, na ngavana nu twinwe, tastarehe na wewe, utaenda pamoja na Kawira. You must go. Hiyo mimi ndio nasema, na Kawira watukinya ngo teta bishop. Eka Biblia nthi, ketha nukwenda thiri na baatwi. Mwanzo hatukutaki, uende, tutare muntu kubwa kuritania ngui na antu, turio itu kumangaria uroma mucemanio kuroma tuthomera. Ko tuthomera itu twakwera kura. Itoka ria Santa Kawete ya kurambia cia tu turai, ni mbeca ukirite irewa. Kuma ndonyo na Igembe North, Peter Nicholas Chabari.